Кай пахчана улма-ҫырла пиҫнӗ чух, килем терӗм хӑнана кӗрекесем тулли чух. Кил-йышпа пӗрле пулсан ҫеҫ ӑш-чик лӑпкӑ пулать тесе каланӑ ватӑсем. Чӑнах, кил-йышра тату пурӑннине нимӗн те ҫитмест. Чуна хумхантарса, ӑшшӑн йӑл кулса, чӗререн хӗпӗртесе эпир паян савӑк самантра ҫак кунсенче ҫут тӗнчене килнӗ ҫынсене саламлама васкатпӑр. Ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне илсе ҫитернӗ пӗрремӗш салампа паллаштаратпӑр. Наша бабушка, мама Юлия Михайловна Маркова празднует 70-летний юбилей. Юлия Михайловна родилась в послевоенные годы в деревне Кузькино Моргаушского района. После окончания восьмого класса поступила в Канашское педагогическое училище. В 1968 году начала работать в Ильинской средней школе учительницей начальных классов. Через год поступила в педагогический институт в город Йошкар-Олу. В 1976 году была награждена почетной грамотой Министерства просвещения РСФСР и Республиканского комитета профсоюза работников просвещения. Президиумом Верховного Совета Чувашской ССР указом от 18 августа 1984 года Юлии Михайловне присвоено почетное звание «Заслуженный учитель Чувашской АССР». Более 40 лет наша мама и бабушка отдала своей любимой работе. Ученики уважают и помнят свою первую учительницу и после выхода на заслуженный отдых не забывают поздравлять ее с праздниками. Как много мы знаем о том, что мама – самый дорогой в мире человек, и как мы делаем для того, чтобы она чаще улыбалась. Сколько слов уже сказано о маме и сколько песен о ней спето, сколько снято фильмов и написано картин. Но мы хотим сказать самые важные слова, которые всегда так тяжело произносить. Спасибо, прости, люблю. С днем рождения, мама, бабушка. С любовью муж, сын, дочь, внучки, зять, невестка. Присоединяются все-все близкие и родственники, которые Юлию Михайловну очень любят и ценят. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне. Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне. Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явӑна чӗнӗ йӗвенне. Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килне килсе мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килне килсе мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Кӑмӑллӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Атте-аннен пил сӑмахӗ вутра та ҫунмасть, шывра та путмасть. Вӗсем панӑ ырлӑха эпир нихӑҫан та тавӑрса пӗтереймӗпӗр. Ҫапах та вӗсене савӑнтарма, ырӑ самантсем парнелеме пултарӑпӑр эпир. Чунри ӑшӑлӑха шеллемесӗр Вӑрнар тӑрӑхне, Чӑрӑшкас Мӑрат ялне васкатпӑр. Ҫак кунсенче пирӗн юратнӑ хаклӑ ывӑл, мӑшӑр, атте, асатте, тӑванӑмӑр Михаил Георгиевич Яковлев 60 ҫулхи юбилей кунне паллӑ тӑвать. Ҫак телейлӗ уявпа хисеп туса ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫуркунне пек ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, ытам тулли савӑнӑҫ сунатпӑр. Ирсерен таса та ӑшӑ хӗвеле кӗтсе илме, шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххине итлеме, янкӑр тӳпепе киленме, нумай-нумай ҫул пурӑнма вӑй-халу ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Пирӗн атте Михаил Георгиевич ҫав тери хастар, вашават та ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Кирек епле ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать, пуринпе те кӑмӑллӑн калаҫать. Водитель, инженер-механик, ял совет председателӗ, нумай ҫул юрист-адвокат пулса тӑрӑшнӑ. Халӗ те пӗр самант та пушӑ лармасть. Ӗҫе тӗплӗ те яваплӑха туйса пурнӑҫлать. Пуҫланӑ ӗҫе яланах вӗҫне ҫитиччен ҫитерет. Аттене хавхалантараканӗ, пурнӑҫра шанчӑк парнелекенӗ пирӗн анне Алевтина Васильевна. Вӗсем пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрни 39 ҫул ҫитрӗ. 39 ҫул вӗсем пӗр юрра юрласа пурӑнаҫҫӗ. Виҫӗ ывӑла кун ҫути парнеленӗ. Ҫулсем иртрӗҫ, эпир, ачисем, ҫитӗнсе вӗҫен кайӑксем пек тӗрлӗ ҫӗре салантӑмӑр. Пире сирӗнпе ҫухрӑмсем уйӑрсан та, нумай вӑхӑт пӗр-пӗрне курмасан та пӗлсемӗр, эсир яланах пирӗн чӗре пурӑнатӑр. Хисеплӗ аттепе анне, Алевтина Васильевнӑпа Михаил Георгиевич. Эсир пире пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхтарса, ырӑпа усала уйӑрма, ваттисене хисеплеме, ҫут тӗнчене юратма вӗрентсе ӳстернӗшӗн, савӑнӑҫра та, хуйхӑра та юнашар пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса кӑмӑлтан тав тӑватпӑр. Эпир сире чунтан юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Хаклӑ аттеҫӗм, 60 ҫула ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, нихӑҫан иксӗлми телей, юмахри пек илемлӗ юрату, пур ҫӗрте те ӑнӑҫу сунатпӑр. Чӗререн юратса мӑшӑрӗ, амӑшӗ Евгения Ивановна Яковлева, виҫӗ ывӑлӗ, кинӗсем, икӗ мӑнукӗ, пӗр тӑванӗсем ҫемйисемпе. Пилеш ҫывӑх хумханать, ҫырли нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Сывлӑм пӗрчи ялтӑрать, хӗвел шевли кулӑнать. Ӑшӑ кӗмӗл сывлӑм ӳкнӗ таврана эпир сунатпӑр ырлӑх пӗтӗм халӑха. Ыр сӑмахӑн ҫулӗ ылтӑн теҫҫӗ. Ырӑ сӑмах ҫынна ырӑ тӑвать, хисеплӗ туссем. Ҫывӑх ҫынсене савӑнӑҫ туйӑмӗ парнелес тетӗр пулсан ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ӑшӑ саламсем ҫитерӗр. Михел ҫитерсе Шупашкар хулине Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурта Чӑваш наци телерадиокомпанине ҫитер. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Кӗтетпӗр сире. Тепӗр кӑларӑмччен сывӑ пулашатпӑр, пурне те ҫутӑ телей сунатпӑр.